ahanbada mauriba pau pizari. Media firm singna pau phongba matamda kupna thigatuna tasengba pau khaktamak phongbiu haina IPR Minister Dr. Sapam Ranjana appeal tawrakli. Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomina Manipur lenga ki mathakta thamlamba boycott ngasidagi handokle haina committee asigi convener Jitendra Ningombana miyamda khangalakli. Lok Sabha mifamgi 0-hour session chatharingai manungda miyoi anina hangamapal machugi smoke canister sizinaduna Lok Sabha chamber tamna chansilakbadagi charangnaba thoklure. Manipur gi apunbagi saktam thugaina bahonariba MLA taragi mathakta Manipur Legislative Assembly na action lakhalu haina imagi mairana Manipur Legislative Assembly gi official singa unakre. Yairipong nungbrang khulngak na bathamliba commando personnel sing lawthokhiba yaroi haina ngasi nungbrang gi khunja singna commando camp ki gate mamangda khongjang chansinkhre. Amadi atopa laibak refugee oina lakiba kuki sing scheduled tribe list tagi kakthatkadabani haina RPI Atwale gi National Secretary Maheswar Thonauzamna Union Minister of Tribal Affairs Arjun Mundada taksinkhre.